איר קענט דאס ווארט וואס, יא? א וויכטיג ווארט, an important word, וואס. איר קענט דאס ווארט אנדערע פראגע ווערטער, question words that you know? ווען? וועמען? וועמען? אין אין דעם. אה, וועמען צו נעמען און ניט פארשעמען, יא! איז אזוי, ווער, who, יא, ווער איז דאס? דאס איז א מענטש. ווער איז דאס? וואסער? וועמען, יא, איין סעקונדע. וועמען, וועמען איז א פארמע פון ווער, יא, whom. וועמען, whom to take, יא, א פארמע פון ווער. וואסער, יא, וואסער איז זייער, זייער גוט. וואסער און וואסערע. יא, דאס איז מערצאל. What people, וואסערע מענטשן. What person, וואסער מענטש. אנדערע? ווי. יא, ווי. ווי, און זייער אפט זאגט מען ווי אזוי? How, in what way, in what manner, ווי אזוי? אזוי means so, יא, אזוי. צום ביישפיל, און אזוי ווייטער, and so on, etcetera, יא, און אזוי ווייטער. ווי אזוי? ווי אזוי שרייבט מען דאס אויף אידיש? How do you spell it in Yiddish? ווי אזוי זאגט מען דאס אויף אידיש? ווי אלט ביסטו? How old are you? יא? גוט. So do וואס און וואסער mean the same thing? וואס איז, oh. וואסער means what kind. In other words, this is It's which. It's more, more, yeah, it's closer to which. Right. And this is what as a, as, as a subject. What is this? What are you doing? יא, וואס? ווער? Where? וואסער איז which. יא, מיט וואוינען. וואוינען, א פראגע מיט וואוינען. וואו וואוינסטו? וואו where? וואו? וואו וואוינסטו? איך וואוין אין ניו יארק. און א פראגע מיט קומען, איר געדענקט? א פראגע מיט קומען, שטעט, לענדער. Where do you come from? פון וואנען? פון וואנען קומסטו? From where? פון וואנען? יא. נאך נאך עפעס? Anything else? אה! דאס איז אזא וויכטיג ווארט, such an important word. Why? פארוואס? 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 For what? Literally. Why? פארוואס? פארוואס איז דאס אזוי? Why is this so? פארוואס איז דאס אזוי? פארוואס ביסטו טרויעריג? Why are you sad? פארוואס ביסטו אזוי פרייליך? Why are you so happy? און 10 פלוס 10 איז 20. יא, וואס איז די פראגע ווארט? דאס פראגע ווארט איז וויפיל? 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 How much? How many? יא? וויפיל, וויפיל, כ'ווייס, וויפיל, וויפיל אידן וואוינען אין אמעריקע? וויפיל? גוט. נו, ווער קען ענטפערן? ענטפערן, to answer, יא? א פראגע, אן ענטפער. פרעגן, ענטפערן. ענטפער. ענטפערן, to answer. You see the infinitive, the infinitive of verbs ends in a nun in Yiddish. טאנצן, to dance, עסן, to eat, טרינקען, to drink, ענטפערן, to answer. דער ענטפֿער is the answer as a noun. פֿרעגן is to ask. די פֿראַגע is a question. פּסח אלף און עין. יא, דאס איז אביסל אנדערש. פֿרעגן, פֿראַגע. ענטפֿערן, ענטפֿער. גוט.